السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا أو له حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أن الله يقدس أرواحهم وينور ضريحهم ويجعل قبورهم روضة من رياض الجنان. بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan malem arè mangkèn, teppa' malem Sennèn, malem tangghâl 3. Malem tangghâl 3. È bulân Dzulhijjah otabâ è bulân Rè Rajâ. Berarti sapakat, tellasan, Rè Rajâ teppa' ka malem Sennèn. Kèng ghâllu. Jhâ' ru-kabhuru. Kaulâ arè mangkèn andi' tugas sè abâk jhâu, kèng kaulâ nerrangngaghiyâ sakonè', marèna dhâggi' bâdâ Kè Anis, èngghi. Kaulâ nerrangngaghiyâ arè-arè mangkèn ka'dinto tamaso' arè sè èsompa bân Allah teppa' ka arè molja. والفجر وليال عشر. والشفع. Ya, apal kabbhi. Ya, juz 30. والفجر, demi fajar. وليال عشر, dan demi malam-malam 10, tangghâl 1 sampè' malem 10. Malem tangghâl 1 ri-bâri'na sapakat malem sèttong. Sapakat. Pon èomomaghi, bahkan PBNU sudah mengumumkan malem tangghâl 1 malem sèttong. Malem Ahad, mangkèn malem Sennèn, berarti malem tangghâl 3. Berarti Yauma Arafah, arè Arafahna ka'dinto tangghâl 9-an ka'dinto teppa' arè Ahad. Nah, dhâri sakèng tèngghina barokana arè tangghâl 1 sampè' tangghâl 10 ka'dinto, maka sampè' èpadhâddhi sompa, sampè' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، أي الأيام العشر." قالوا: "ولا الجهاد في سبيل الله؟" قال: "ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Kanjeng Nabi adhâbu, "Tadâ' arè-arè sè palèng molja èlakonè salaènna Ramadan." Laèn ghi, salaènna Ramadan. Sè kalakowan bhâghus ka'ènto tadâ' jhung-rajâ'ân, tadâ' jhung-tèngghiyân, katèmbhâng arè-arè bâriyâ, dhâbuna Kanjeng Nabi. Kapan hari itu? Hari tanggal 1 sampai tanggal 10. Maka kaulâ bân sampèyan tanggal 1 sampai tanggal 10 nèka mon alako bhâghus, nilainya ka'dinto dilipat gandakan. Mangkèn nèka pangajiân malem Sennènan mangkèn nèka ta' padâ bân malem Sennèn rè-bâri'na ghâruwa. VVIP mèyan mangkèn. VIP. Maso' VIP. Bânnè kelas ekonomi. Alhamdulillah. Mandhâr ètarèma. VVIP kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka pangajiân. Kemudian para sahabat adhâbu, "قالوا ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله." Kamma ango' aperrang è jhâlân Allah. Kamma tèngghi dârâjhâddhâ. Tèmbhâng alako bhâghus dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. Apa kata Nabi? "ولا الجهاد في سبيل الله." Ghi' tèngghiyân alako kabhâghusân tangghâl 1 sampè' 10, kecuali "إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بذلك من شيء." Napa katanya Nabi? Kecuali bâdâ orèng aperrang è jhâlânna Allah, dhunnyana èpatadâ' nèng è perrang, bhâdhânna èpakalowar nèng è perrang, ternyata molèna pas ta' molè apa sakalè, dhunnyana tadâ', nyabâna jhughân tadâ', ajâriyâ ghi' lebbi bhâghus tèmbhâng alako bhâghus nèng tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. Jelas. La tadâ' sakalè dhunnyana. Orèng la matè, paghi' bhâghusân ngajhi malem mangkèn, apa adâ' rèng aperrang dhâggi'ân? Èngghi napa bhunten? Maka kaulâ bân sampèyan sè ta' aperrang mangkèn panèka, yang tidak terjun di medan peperangan, kaulâ sampèyan sè ta' cal-cal, kaulâ bân sampèyan sè ta' loka, kaulâ bân sampèyan sè ta' matè. Yu', pabânnya' alako bhâghus tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. Termasuk sè èkalako, termasuk sahabat nyamana Abu Hurairah, atakbir dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. Takbiran ollè mangkèn, mon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nèka nyamana takbir mutlak. Takbir apa? Mon takbir muqayyad, dâri tangghâl 10 sampè' tangghâl 13. Arowa takbir muqayyad. Nèka tamen takbir mutlak. Ayo, boleh takbir. Nah, ta' osa nya-tanya'an kalambhi anyar. Bânnè mosèm kalambhi anyar, mosèm sambelliyân. Ngghi? Èngghi, èngghi, mangkana mosèm sambelliyân, mosèm korban. Bâdâ sè ngoca', "Ghulâ ta' andi' pèssè, kè, mangkèn mau korban perasaan." Korban perasaan. Ghulâ ta' andi' pèssè, kè, kèng mau korban perasaan. Coba congkottaghi dâi. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mangkèn kurban. Kurban. Sè andi' pèssè, kurban. Sè ta' andi' pèssè, neng-neng, cokop. Coma ta' andi' pèssè, narèma bhâi. Bhender. Pon. Ghulâ bân panjhennengngan malem mangkèn berarti maso' ka pangajiân sè VVIP. Mon bâdâ bukka'an ghânjhârân aghâ' malem arè mangkèn, yu', dâ' budi bismillah, jhung jheng-bhâjhengngan. Bânnè jheng-bhâjhengngan ngakan. Jheng-bhâjhengngan alako kabhâghu. Mon parlo sampèyan la apasa molaè tangghâl 1 sampè' tangghâl 9. Pasa, pasa sunnah. Nèka dhâggi'ân è kanto bhâkal bâdâ parnyo'onan tangghâl 9. Rè-sorè. Biyasana kanto, ghi. Apasa ta' apasa empèyan ka kanto parnyo'onan, mon noro'a parnyo'onan. Molaè kassa' kan Yaum Arafah, empèyan parnyo'onan Arafah kèyan, ghi? Sè apasa dhâggi' nyambi buka'an bi'-dhibi' sèbâng. Saporana ghulâ ta' nyadhiyâ'aghi, tokang tanan mangkèn hajji. Nyamana Pak Lihen, mangkat ka Mekkah. Mangkana santrè sè apasa, sè tangghâl 9 marèna, arowa mènta ka eppa'na, "Kèrèm ko', Pak." "Iyâ." "Siap." Tangghâl 9 kèrèm, pas lem-malem pas abhuka. Sè ta' èkèrèm bân eppa'na kèng apasa, silakan langsung ngala' è dâpor. Sih, korang dârem marè. Sè mèlè nyaman, tako' ta' nyaman ghuru parsadhiyâ'ân dâpor, mèlè abhuka. Anapa? Ghânjhârânna apowasa neng tangghâl 9, nyapora dhusa 2 taon. Apa ma' kita hu, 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 deh. Èngghi. Nyamana Yauma, mon sabellunna tangghâl 8 nyamana Tarwiyah. Yauma Tarwiyah, sè apasa ngèrèng. Sè tangghâl 9 apasa. Tangghâl 9 apasa saarè ollè ghânjhârân bârâmpa? 2 taon. Sapora sataon sè tapongkor, èsapora sataon sè bhâkal dâteng. Ri-bâri'na ghulâ bân sampèyan, bulân Sabâl, apasa bârâmpa arè? 6 arè. 6 arè ghulâ bân sampèyan apasa, faka'annama shamat dahar. Padâ bân apasa bârâmpa? Sataon. Ennem ollè sataon. Marèna saarè ollè 2 taon. Èman ta' èman? Pasa. Ta' kèrèm kapan? Molaè nyambelliyaghi sapè. Pola mè' nyambelliyaghi ajâm, abhuka bhâreng bân bapa'na bân embu'na, molaè apasa kèya. Ollè ngèrèm, malem tangghâl 10 ollè ngèrèm. Kor jhâ' sambi molè anan, sambi molè ka lagghu'na. Dhâddhi, adhu, jhâ' akopa' la biyasa. Jhâ' kola molèya la akopa'. Dhâddhi, empèyan konè'è pottrana marè bhâjâng Id, Idul Adha kanto, sè asolat Idul Adha kanto èyatorè, marè solat Id, langsung ghibâ bâlèman, dhâggi' na'-kana' sè asalamna ka engko', malem tellasan, salaman, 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 ghulâ pas dhuli molè. Abâli tangghâl 13. Berarti mon arè Sennèn tangghâl 10, Salasa, Rebbhu, Kemmis. Tangghâl 9, kol 9-an lakè'an, sampè' marè dhuhur, dhâggi' binè'an marè dhuhur sampè' asar. Oh, mon molèyan senneng dâ' iyâ, tenang. Sè lebur sè ghi' buru mondhuk, rè sè ghi' èyaterraghi ghellâ', rowa mondhuk neng samènggu rè nyaman. Ya, ta' arapa jâ'. Latihan mondhuk nyaman. Sènga' jhâ' ler-meller è romana. Siap? Abâli, siap? Tidak menerima surat kekeringan. Adâ' ghering. Anu, Kèyaè, ghering kènto. Eppa'an padâ ta' entos kèya. Anu, bâdâ dâri sorat dâri dokter. Abâi ghâbây, ghuru. Na' ghering, ghuru. Sakit hati, ghuru, nyamana. Adâ', abâli, abâli. Siap? Wan, mandhâr sèhadhâ kabbhi. Lanjhâng omor. Ngastètè jhâlân. Sè u-jhâu ghi' molè. U-jhâu molè ta' cokop ka parjhâlânanna jâ'. Sè Kalimantan apaan, pas molè neng 3 arè, lho. Tadâ' è jhâlân. Ghi' tèngghâl. Terros pulang. Jhâ' molè, noro' kancana bhâi jhâ' dâ' sapa, dâ. Èngghi. Bismillah. Dhâddhi pasa, tangghâl 9. Wuh, ollè ghânjhârân 2 taon. Sampèyan pas ngoca', "Ma' modâ, Kè. Ma' dâlâ ollè ghânjhârân 2 taon, Kè." Kaulâ tanya'a, empèyan nèka bân Allah èberri' kabhunga'an polana ta' hajji. Sè hajji ta' sunnah apasa. Tangghâl 9-an soro adhâ'âr. Anapa? Polana butuh kekuatan fisik. Polana butuh kekuatan fisik. Ibadah hajji nèka ibadah fisik. Dhâddhi ma'lè sehat, jhâ' apasa. Mon kaulâ bân empèyan jhâ' rèng ta' hajji, apa? Pasa. Jâgâ jhâ' saarè kana'. Pas ngoca', "Pola taon dâteng bhâi, Kè." Pola ghi' bâdâ omor, bâ. Èngghi mon odi'. "Idza asbahta fala tantadziril masa, wa idza amsaita fala tantadzirис sabah." Mon empèyan la maso' ghu-lagghu, jhâ' ghi' adhânte' ka sorè. Mon la maso' sorè, jhâ' ghi' adhânte' ghu-lagghu. Sempat alako bhâghus mangkèn dhuli lakonè. Jelas? Èngghi mon omor bâdâ. Mon tadâ', jhâ' rèng malaikat Mungkar Nakir nèka siap sedia apa jhât, anèka adâ' sip-sipna nèka la. Adâ' jhâ' ta' katondu, la siap atanya'a. Apa polè malaikat maot? Abu, mon tanya malaikat maot, jhât la siap, kapan saja diperintah. Kalabân barokana mangkèn yauma Dzulhijjah ka'dinto, apa? Asyari, al-ayyamil asyri min syahri Dzulhijjah, sè molja-molja, barokah-barokah, malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâr terrossaghi lanjhâng omor. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâr terro ghi' parèngna sehat. Malar moghâ dhâr ghi' bâdâ apa'a ka taon sè bhâkal dâteng. Bân malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâr dhâddhi orèng sè bhunga è dhunnya, bhunga neng akhèrat, salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat. Al-Fatihah. Tad Muhsin. Ji Muhsin, rabu. Kemma. Ah, nèka kèyaèna sè morok mangkèn. Pon. Marè èdingngaghi kangko. Dina ghâllu kana, jhâ' pas ngabâs ka kèyaèna. Iyâ, kèyaèna lè dina'a. Bâji' kok bâ'na. San la bâdâ sè anyar, wah, kaloppaè ka sè laju. Èngghi, lèngghi ghâllu. Marèna, ya, apa? Marè neng-neng. Marè neng-neng. Ghulâ lakar sanèka. Ghulâ morok sè bânnya', bi' ghulâ la sellaè. Sampèyan lèbât anu, ro, malè tao ka Maronggi, lè tao ka ko' ajâm, ka ko' sapè, lè bâdâ tè-ghântèn dâ' iyâ. Marè nèngaghi. Sampèyan ngabâs ghulâ malolo cermet di budina. Malè ta' bâlânnyet, ro. Marè èdingngaghi. Dzulhijjah ka'dinto èkoca' bulân rèra. Arapa ma' èkoca' bulân rèra, arapa ma' èkoca' bulân Dzulhijjah? Dzulhijjah nèka terpa' ka bulân-bulân sè molja. Ghulâ atanya ka sampèyan, sataon bâdâ bârâmpa bulân? 12? Ayo, bitong Dzulhijjah, apa, bitong Hijriyana. Molaè, mon Miladiyah kan molaè dâri Januari. Mon Hijriyah molaè dâri Sep, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, adâ' Jumadil Awal. Jumadil Ula, polè. Jumadil Tsaniyah, polè. Rajab. Sya'ban. Sapa ngoca' pas jârèya? Ramadan. Polè. Syawal, polè. Dzulqa'dah, polè. 12 bulân. Arè, kèr-pèkkèr mon Hijriyah. Coba, yo. Januari. Wuh, ngalto' langsung. Tapè mon ghi' buru, èpèkkèr, Muharram. Safar, kok. Ghi' kèra-pèkkèr, mon Januari, Februari, leddhu. Iyâ, polè, sè ceppetan polè. Rèrèng Madhurâ, rè. Ayo. Sabâl. Takepe'. Rajab. Sora. Safar. Molod. Rasol. Dinawal. Rejjeb. Rebbâ. Pasa. Bur-lebur. Kèng sè jujur nèka, ghellâ' non. Sè jujur nèka Hijriyah. Mon Miladiyah ta' jujur. Bâdâ sè sabulân oso' 28, bhender? Bâdâ sè oso' 29, bâdâ sè oso' 31, èngghi? Bâdâ sè lebbi 31. Adâ. Mon Hijriyah bârâmpa? 29, kecuali ondhem bâ 30. Iyâ. Pas èko ako, tangghâl Madhurâ èko. Can rèng Jhâbâ, Jhâbâna bârâmpa èko. Èngghi. Nèka, mangkèn nèka teppa' ka bulân molja. Ayo, palebur alako molja. Dhâbuna ulama, mènabi kaulâ bân sampèyan alako molja, lebur alako kamolja'an, ètèkel, dilipatgandakan ghânjhârân, ghânjhârân, ghânjhârân. Tapè mon alako jhubâ', ngastètè, karena ghânèka asyhuril hurum, bulân-bulân molja. Dhâddhi bulân molja nèka Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ngghi? Tello bulân. Nèka apolong sè tello'an. Sèttong ta' apolong, bulân Rajab, lagghu' bulân Rajab. Ta' apolong. Ah, alhamdulillah, ter ghi' dâpa' omor. Ngètèk mon orèng nga' ghulâ nèka, pon. Mon nga' sampèyan ter ghi' dâ-ngodâ sè ngodâ. Mon sè wa-towa nèka omor-omor 50 nèka, pon, ta' nèng bânnya' la-pola, la molèya. Mon ghi' 30, 40 ghi' ghâr-seggher. Èngghi maghi aperranga mayu. Mon mangkèn nga' ghulâ nèka lèbât alpo, ampon. Pon, ter ghi' parèng lanjhâng omor kabbhi. Pon, ayo takbir sekalian. Pas ghulâ toronna, pas karè Kè Anis sè moroka. Allah. Untuk acara selanjutnya, dhâddhi MC rè kok nyaman. Pengajian umum yang akan diisi oleh Al-Mukarram Kiai Haji Anis Cipta Dewata. Ongghuwân bânnè ongghu, bânnè cokocor, lakar nyaman. Kepada beliau kami persilahkan. Nèka. Ta' biyasa, Bang. Biyasana ghu' sè sanèka ka'rowa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'da. Samahatal afadil, para alim, para ulama, para guru, para seppo, wabil khusus guru abdhina sareng guru para ajunan sadhâjâ. Salèrana sè molja Kiai Haji Musleh Adnan, Kamudiril Ma'had Nahdlatit Ta'limiyah, Ngaporan Palakpak, sareng sadhâjâ jajaran majelis keluarga sè kasdhâjâna abdhina amolja'aghi, sadhâjâ para anggota kajian malem Senin sè hadir è kasempadhân malem arè samangkèn ka'dinto, sè kasdhâjâna sanget abdhina amolja'aghi, malar moghâ ajunan sadhâjâ padâ èpadhâddhi orèng ontong bân orèng molja è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, ngèrèng abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ngonjhughâghi rassa pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng limpahan rahmat sareng nè'mat sè ètèbâ'âghi dâ' ka abdhina sareng para ajunan. È kasempadhân malem arè samangkèn èkasokanè sareng Ghustè Allah kaangghuy bisa bermujalasah, bermuwasalah, aghulongghu apangghi ropa. Moghâ-moghâ papangghiyân kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto abhâkta atambâna barokah. Amin. Kalabân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân malar moghâ papangghiyân abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto dhâddhiyâ satengnga di antara panebbhussa dhusa-dhusa. Amin, Allahumma amin. Shalawatullahi wa salamuhu ngèrèng atorraghi dâ' ka junjungan baginda kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi a'ana minadh-dhulumati ilan nur, sè ampon abhâkta tor aghirèng abdhina ajunan sadhâjâ dâri pettengnga kaodi'ân nojjhu dâ' katèra'an kayakinan iman bân Islam. Kalabân arebbhân malar moghâ abdhina sareng para ajunan sadhâjâ teptebbhâ kèngènga kabellasânna, teptebbhâ kèngènga syafa'atta, molaè dhâri kaodi'ân dhunnya kantos paghi' kaodi'ân akhèrat fi yaumil jaza'i wal hisab. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, ghi' bhuru ampon cè' sangeddhâ jelas tentang Asyhurul Hurum. Ponapa sè ampon èatorraghi sareng beliau Kè Musleh Adnan, abdhina èsto cè' sangeddhâ canggung ghânto para rabu. Adhâbuna Kè Musleh ghi' bhuru, engko' rè pas dhâddhi MC. Wah, asli canggung. Pas nyamana abdhina ka'dinto kadhâng ghi' bâk la-nyala ètèmbhâng nyamana è ma' kaè sè laèn saka'dinto. Kan manabi asmana è kaè sè laèn ka'dinto kan theng-ghântheng. Kadhiyâ Kè Haji Musleh Adnan, ghâghâ, Pak. Kadhiyâ Lora Sa'dud Darain, ghâghâ. Pas teppa' ka dhân kaulâ ka'dinto pas Anis Cipta Dewata, èko. Orèng bânnya' atanya, pola ghi' rèng Bali, èko, para rabu. Abdhina mator, bhunten, abdhina bânnè rèng Bali, abdhina rèng Mekkasân. Coma abdhina pagghun ngormat ponapa sè èpon èasma'aghi sareng rèng seppo. Tapè, Pak, empèyan mon onèng, Pak. Nyamana kaulâ ka'dinto singkatna, Pak, apompon, Pak. Luar biasa. Insyaallah bâgiyân bu'-embu'. Arè bâgiyân bu'-embu', insyaallah andi' ana' binè' bâk paraban, insyaallah èbâghi ka engko' dhiyâ. Anis. ANIS, Anis, aku naksir indahnya senyummu. Sia. Ngara. Arè kan ta' aberri' ngara. Cipta, CIPTA, cintamu itu pantas terjalin antara aku, Dewata, dan engkau, wanita lain akan tiada arti. Sia. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, ngèrèng niat ngajhi sakejjhâ' èngghi. Para rabu, samangkèn ka'dinto kita memasuki bulan Dzulhijjah, èngghi. Sè ka'dimma ampon para tamu-tamu Allah, para hujjaj ka'dinto ampon berangkat dhâri kloter Pamekasan ka'dinto, terakhir kadhiyâ ghellâ' ka'dinto para rabu. Ngèrèng du'aaghi, ngèrèng du'aaghi. Moghâ-moghâ sareng Allah èpasalameddhâ dhâlem parjhâlânan. Moghâ-moghâ sareng Allah dâpa' ka Mekkah bân dâ' ka Madinah èparèngana sehat wal afiat, bisa laksana'aghi ibadah haji kalabân samporna. Ghubâr abhâkta predikat haji sè mabrur, haji sè makbul, bân moghâ-moghâ barokana sadhâjâ para jamaah haji taon samangkèn moghâ-moghâ tèbâ'aghina dâ' ka abdhina sareng para ajunan sadhâjâ, èngghi. Moghâ-moghâ kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ jhughân èparèngana cap kaangghuy bisa alaksana'aghi ibadah haji. Amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, abdhina neng è ka'dinto mengutip dhâri dhâbuna ahli ma'rifat è dhâlem kètab Nashoihul Hebat, èdhâbuwâghi ahli ma'rifat panèka adhâbu, "Isilu arba'an bi arba'in," bahwa manabi kaulâ bân ajunan ka'dinto terro nyamana odi', terro tennangnga odi', è dhunnya bi' Allah èpanyaman, dhing pon matèya bi' Allah èpanyaman, è alam kobhur bi' Allah èpanyaman, jâgâ dhâri kobhur bi' Allah èpanyaman, paghi' dâpa' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bi' Allah ka'dinto bhâkal èpanyaman. Dhâbuna olama ahli ma'rifat, palèng bhunten kaulâ bân ajunan èpakon beccowèn empa' kalakowan kalabân empa' kalakowan. Terrossaghi nèka. Ponapa'an empa' kalakowan sè kodhu èbeccowèn kalabân empa' kalakowan? Sè partama, èdhâbuwâghi, "Wujuhakum bima'i a'yunikum." Kaulâ bân ajunan èpakon maccowè salèrana mowana kaulâ bân ajunan, tarètan. Èpakon beccowè kalabân ponapa? "Bima'i a'yunikum." Èpakon beccowè kalabân aèng mata panyesalan kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sadhâjâna manossa ka'dinto para rabu tanto andi' dhusa, èngghi napa èngghi? Sadhâjâna manossa ka'dinto para rabu tanto andi' kalakowan yang sifatnya panèka dhârâka. Nah, ketika kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto para rabu ampon melakukan suatu kesalahan, maka bagaimana dari kesalahan ka'dinto kaulâ bân ajunan belajar, Pak? Dari kesalahan yang telah kita lakukan, kaulâ bân ajunan belajar. Ponapa tojjhuna? Tojjhuna sobung laèn, kaangghuy kabhâghusânna kaulâ bân ajunan, tarètan. Mangkana, kaulâ bân ajunan ka'dinto èpakon sering-sering muhasabah, tarètan. Èpakon sering-sering kaulâ bân ajunan ngarèna, kèr-mèkkèr, ponapa sè pon èlakonè kaulâ bân ajunan. Tangèsè dhusa-dhusana kaulâ bân ajunan sadhâjâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana para rabu, palèng bhâghussa manossa ka'dinto adalah manossa yang selalu meneteskan air mata penyesalannya dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap perkara-perkara dhusa bân maksiat sè ampon èlakonè. Kenapa? Karena dari setiap tetesan air mata penyesalan yang telah dân kaulâ bân ajunan sesalkan dâri kalakowan-kalakowan dhusa, ka'dinto bhâkal masalamet kaulâ bân ajunan sadhâjâ dâri apoy naraka. Terros salamet dâ' kabbhi, Pak. Amin, Allahumma amin. Para rabu, sèra è dhunnya panèka sè ta' alako maksiat? Èngghi napa èngghi? Sadhâjâ ka'dinto para rabu. Mangkana kaulâ bân ajunan ka'dinto pas, apa napa, èpanyarè èlmo kadhi ka'dinto, ta' rèngkèn tojjhuwânna terro salamet dâri maksiat. Èngghi napa èngghi? Dân kaulâ cè' sanget senneng, Pak. Ketika orèng-orèng panèka lebur nyarè èlmo kadhi samangkèn, kadhi para ajunan berangkat dâri po'-compo'. Adina'aghi pan-saponapan kawâjibhân. Berangkat dâri compo', kadhâng bâdâ sè berangkat pokol 4.30, tandhuk dâ' ka tempat ka'dinto. Kan tojjhuwânna terro nyarè èlmo, ta' èngghi? Apa napa para rabu? Karena dengan èlmo ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, Pak. Dengan èlmo kaulâ bân ajunan bhâkal èpajembhâr bi' Allah, Pak. Dengan èlmo kaulâ bân ajunan ka'dinto, hidubbhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mostè bhâkal èpabarokah. Amin, Allahumma amin. Mangkana, pasemangat torè nyarè èlmo, èngghi. Pasemangat, Bu, torè nyarè èlmo. Karena nyarè èlmo ka'dinto pon kawâjibhân è ngatasè kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Molaè ghi' kana' sampè' matè. Kadhâng bânnya' orèng nyarè èlmo ka'dinto sala kaprah. Dâremma adhâbu, "Minal mahdi ilal abini," èkowa. Dhing la abinè ambu pas ta' ngajhi. Bâdâ ta' èngghi? Bâdâ ngoca' "Minal mahdi ilal alakè," èkowa. Dhing pon alakè ambu pas ta' ngajhi. Padahal kaulâ bân ajunan wajib ka'dinto hokomma ngajhi, tarètan. Kèng ghun kaulâ bân ajunan ta' bisa maso' ka dâlem kellas, ta' èngalè-alè sè nè'-kènè' rèya. Ta' mon sè nè'-kènè' rèya bâdâ kellas. Mon kaulâ bân ajunan maso' ka kellas, buru ustadda, Pak. Buru. Abâsaghi la ro'-kèro' ngayu-yu bu'-embu' rowa. Abâsaghi la pa'-bapa' angot-songot. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana para rabu, dân kaulâ èmot dâ' ka Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali karramallahu wajhah ka'dinto, para bapa', para èbhu, pernah ètanya è sèttong tempo. Sayyidina Ali ka'dinto èparèksanè, "Ya Sayyidina Ali, ajunan manabi èparèngè pèlèyan, ka'imma mèlèya antara èlmo bân dhunnya, bân arta?" Èparèngè pèlèyan, mèlè ka'imma antara dhunnya sareng arta. Mara mon teppa' ka kaulâ bân sampèyan, insyaallah mèlè dhunnya, Pak. Mèlè dhunnya. Tapè Sayyidina Ali adhâbu, "Bhunten, dân kaulâ ka'dinto pagghun mèlè èlmo, dân kaulâ pagghun mèlè èlmo." Apa napa ma' mèlè èlmo? Èngghi. Karna kalabân èlmo ka'dinto cè' sangeddhâ bânnya'. Kalabân èlmo, manossa neng è ka'dinto bisa nyarè dhunnya. Èngghi napa èngghi? Kalabân èlmo manossa bisa nyarè arta. Tapè kalabân arta, belum tentu kaulâ bân ajunan ollè èlmo. Lerres èngghi? Bânnya', Pak, orèng soghi, Pak. Bânnya' orèng andi' dhunnya, Pak. Bânnya' orèng andi' arta, Pak. Tapè èsoro nyarè èlmo, males. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya' orèng soghi, bânnya' orèng andi' arta para rabu. Tapè ghâtèka abâ'na panèka èsoro ngajhi, ta' poron. Kadhâng ta' sakonè' orèng-orèng sè pon abâ'na panèka apangrasa dhunnyana panèka ampon dhin-dhibi', dhunnyana panèka ta' pangrasa jhâ' panèka tètèbhân. Kadhâng ghâtèka bâdâ pangajiyân, kadhâng ngètès, Pak. Ngètès. Dâmma mara pangajiyânna malolo. Orèng sè terrangaghi ghun pagghun solat, iyâ mon jamaah ghun 27 dârâjhât. Lu jhâ' molè lambâ' sè 27 dârâjhât ta' dik ongghâ, èko jhâ' wa' la tellor ongghâ pan-rempan kalè, èko. Wa' solat la ghun pagghun. Lha panèka, mangkana manabi pon onèng dâ' ka èlmona para rabu, dhunnya panèka noro' bhuntè. Mon la tao ka èlmona, napa? Adhâghâng, mon la tao ka carana dhâghâng, lancar, Pak, dhâghângnga, Pak. Atanè, mon la tao ka èlmona tanè, ghântheng hasèl tanèna. Abisnis, mon la tao dâ' ka èlmona, abu, lancar pabisnis. Kenapa? Karena dengan ilmu, ka'dinto bisa ngahasèllaghi dâ' ka urusan-urusan dhunnya. Kemudian èparèksanè polè, bâdâ sè atanya polè. Terros kadhi ponapa kalabân èlmo ka'dinto Sayyidina Ali? Èngghi, èlmo ka'dinto bisa majembhâr. Tapè dhunnya ka'dinto bisa marowet. Èlmo bisa majembhâr, dhunnya bisa marowet. Marowet. Orèng, Pak, mon la andi' èlmo tennang, Pak. Orèng mon la andi' èlmo nyaman, jembhâr odi', tennang odi', narèma dâ' ka paparèngnga Allah. Tapè ta' sakonè' bânnya' orèng andi' dhunnya, rowet kalabân dhunnyana. Rowet kalabân di'-andi'in. Buktèna, mangkèn bânnya' neng è pong-kampong, bânnya' neng è sadhisa. Mon bâdâ pangajiyân sè bânnya' hadir ghun binè'an, lakè'an ta' patè bânnya'. Arapa atoghu bengkona? Dhing tanya'aghi, so malèng èko. Apa jâgâ sapèna? Berarti dhingina karèna èparowet sapèna, Pak. Èparowet sapèna. Bahkan ta' langkong, ta' langkong. Samangkèn kènto bâk so-moso neng è ma-roma. Kadhâng kaulâ bân sampèyan, segghudhân tèdung so sapèdana tèmbhâng so binèna. Èngghi napa èngghi? Yu' sapèda kadhâng èpamaso' ka lem romana, bânnè ghun ka ampèr dâlem, terros ka lem kamar kadhâng. Abu, adâ' pas tèdung bân sapèdana. Binèna pas tèka polong tèdung sakalè, para rabu. Dhâddhi, la karèna dhunnya ka'dinto marowet, para rabu. Marowet. Mangkana èlmo ka'dinto sangat luar biasa. Kalabân èlmo kaulâ bân ajunan panèka bisa ajâgâ odi', tapè kalabân dhunnya kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' bu-ambu sè ajâgâ dhunnya. Wah, dhing la ajâgâ dhunnya ka'dinto, para rabu. Palèng rèpodhâ manossa dhing la pas orèng panèka ghun ajâgâ dhunnya, manossa panèka ghun èco-koco bân dhunnya. Terros salameddhâ kabbhi kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Pon, bâli polè ka pangajiyân, para rabu. Mangkana, sè partama èdhâbuwâghi neng è ka'dinto, ponapa? Basuhilah mowana kaulâ bân ajunan kalabân ponapa? Kalabân air mata penyesalan kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè kapèng duwâ', para rabu, èdhâbuwâghi, "Wa alsinatakum bi dzikri khaliqikum." Èpakon beccowè lèsanna ghulâ bân ajunan, Pa'. Èpakon beccowè, Bu', lèsanna ghulâ bân ajunan, Bu'. Dâ' remma carana maccowèn kalabân ponapa lèsanna kaulâ bân ajunan? Bi dzikri khaliqikum. Kalabân mabânnya' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa', Bu', lèsan ka'dinto para rabu sè kadhâng bahaya. Lèsan ka'dinto manabi ta' èjâgâ, lèsan ka'dinto sè bhâkal ngèbâ petaka dâ' ka kaodi'na kaulâ bân ajunan. Naudzubillah. Ta' sakonè' para rabu, bânnya' orèng calaka' ghârâ-ghârâ lèsan. Èngghi napa èngghi? Ta' sakonè' jhughân para rabu, orèng ka'dinto salamet ghârâ-ghârâ lèsan. Kèng ghun cè' bânnya'an orèng panèka sè ta' bisa ajâgâ dâ' ka lèsanna. Arapa ma' ta' bisa ajâgâ dâ' ka lèsanna? Karna lèsan ka'dinto parkara rentan, Pa'. Kadhâng ghulâ bân ajunan ka'dinto terro pan along-polong, along-polong ghânggu lèsan panèka. Bisa jadi acaca jhubâ'na orèng laèn. Acaca jhubâ'na orèng laèn. Sè palèng parah ka'dinto para rabu ketika acaca jhubâ'na ghuru, Pa'. Acaca jhubâ'na ghuru. Ghuruna èrasanè. Ghuruna neng ka'dinto èkacaca di luar. Ka'dinto sè palèng bahaya. Pas mènta barokah èlmona, ta' kèra para rabu. Mangkana lèsan ka'dinto jâgâ para rabu. Ta' sakonè' orèng lakè binè atokar ghârâ-ghârâ lèsan. Manto bân mattowa ta' akor ghârâ-ghârâ lèsan. Tarètan padâ tarètanna abuwâng ghârâ-ghârâ lèsan. Sabhâlâ'ân, ta' bâdâ sè sampè' ghâris tanèyan ghârâ-ghârâ lèsan. Maka dâ' remma lèsan ka'dinto para rabu. Bagaimana lèsanna kaulâ bân ajunan torè cuci dengan apa? Dengan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagghu' ghângghu, Pa'. Adzikir, napa sè èkaonèngè kaulâ bân ajunan? Pon la torè ka dzikir. Tao istighfar, pon istighfar. Jhâ' rèngan rèpot kèyaè sè maca istighfar kadhâng kaloppaèn. Èngghi, mon ta' biyasa la karassa ka'dinto para rabu. Dâ' remma carana? Ngangghuy media. Mangkèn ka'dinto kan jhâman pon serba digital. Pon la bâdâ napa sè èkoca' tasbih digital, can rèng ka'dinto tèt-cètèt. Tèt-cètèt. Tegghu' ghuru tèt-cètèt. Dâ' lakon la bâca dhi' adzikir. Insya Allah ketika kita punya media, maka insya Allah ghulâ bân ajunan bisa. Cangkolang, anapa orèng ka'dinto ma' lako negghu' HP ma' pernah? Karena merasa bahwa HP nèka media, Pa'. Èngghi napa èngghi? Pasèra mangkèn sè ta' kenceng negghu' HP? Kenceng kabbhi para rabu. Towa kènè' rajâ ngodâ panèka manabi ècapo' urusan HP panèka para rabu, kadhâng 24 jhâm sè ètegghu' panèka HP. Anapa? Karena dia merasa bahwa HP itu adalah media sebagaimana kebutuhanna kaulâ bân ajunan. Wah, panèka para rabu ghi' tadâ' HP, tadâ' orèng panèka lata. Dhimèn ghi' lèbât wartel manabi nelponna. Mon to-butowan kalabâ jhâu mangkat ka wartel, marè ghânèka empon pon marè. Mangkèn jaringan panèka polong, Pak. Kadhâng ju'-toju' alèccer HP, tèdungnga alèccer HP, jâgâ tèdung alèccer HP. Bahkan sè palèng ta' lebur, dingla ngakanna, Pak. Mon rèng lambâ' adhâ'ârâ ka'ènto kan maca du'a. "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Mangkèn, laèn, dâremma, selfie. Selfie. Bâdâ sè palèng para polè. Dhimèn manabi katamoyan ghuru para rabu, kaulâ bân ajunan ghi' dâri jhâu ka'ènto ampon ta'dhim. Ngadhâli kendaraanna ghuru ka'ènto ampon hormat. Wah, mangkèn, Pak, ghuru dâ' rabu èangghep biyasa, Pak. Dingla ghuruna dâpa', apa? Selfie dhimèn, Pak, kè. Kowa, Pak. Kenapa? Karena merasa media ka'dinto dibutuhkan. Padâ kaulâ bân ajunan ketika ngangghuy tasbih digital. Berasa kaulâ bân ajunan buto, maka sèyang bân malem pagghun èpaènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagghu' ganggu lèsanna kaulâ bân ajunan ka'ènto para rabu. Karena manabi lèsanna kaulâ bân ajunan ka'dinto pastè èghibâ adzikir dâ' ka Allah. Empon, Pak, sobung pasèrana, Pak. Salbut. Ya, lebbi jhâman samangkèn. Jhâman napa? Jhâman caca. Nèka ghi? Jhâman caca. Awo, mangkèn ka'ènto para rabu, mon soro acaca orèng du'-leddu' kapo, Pak. Sobung pasèrana mangkèn. Manabi dhimèn ka'ènto kan kennengngan palèng jhubâ' ka'ènto neng è pasar bân è bârung. Arapa? Karena kennengnganna tompona cacana orèng. Wo, mangkèn. Mangkèn neng è ma-roma acaca. Èngghi. Sèngghâ kalabân lèsan ka'dinto para rabu kaulâ bân ajunan, naudzubillah, calaka'. Kalabân lèsan kaulâ bân ajunan bisa amosowan. Kalabân lèsan kaulâ bân ajunan bisa atokaran. Maka dâremma èdhâbuwâghi sareng ahli ma'rifat, "Mon terro tennengnga odi', nyamanna odi', ayo lèsanna kaulâ bân ajunan." Bagaimana? Pabânnya' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghu'-ghângghu', subhanallah. Alhamdulillah, terros astaghfirullah. Ketika lèsanna kaulâ bân ajunan basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, empon, Pak. Sadhâjâna ka'dinto bhâkal saè. Sè alako, sè usaha, usahana bi' Allah èpalancar. Sè atanè, tanèna bi' Allah bhâkal èpajhuni. Sè adhâghâng bi' Allah, dhâghângnga èpabânnya' hasèlla. Sè abisnis bi' Allah, bisnissa èpasukses. Kenapa? Karena dia selalu mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon la enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bi' Allah bhâkal èkènga'è. "Adzkuruni adzkurkum," dhâbuna Allah. "Enga'a bâ'na dâ' ka Sèngko', maka Engko' bhâkal enga' ka bâ'na." Alhamdulillah. Mangkèn bânnya' orèng sè enga' ka Allah ka'dinto mon andi' masalah. Èngghi napa èngghi? Oh, mon andi' masalah komo', Pak. Makè abhâjâng kadhâng takbiratul ihram adhâghâ ngès-nangès. Ampon, terropan bhuto ka Pangèran, terropan rowet, ampon, ampon. Abhâjâng duha, dhâghâ nangès. Allahu Akbar. Ampon, terropan bhuto ka Pangèran. Dhina ta' bhuto ka Pangèran, adâ'. Sedangkan kaulâ bân ajunan manabi bhuto dâ' ka Ghustè Allah, ka'dinto ngatotot ta' ambu sakalè. Ta' kèng polana lès-bellessa Ghustè Allah, tarètan sè èmoljâ'aghi Allah. Mèla dâri ka'dinto orèng-orèng sè lako adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon sadhâjâ kabhutowanna kaulâ bân ajunan ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èjhâmin. Alhamdulillah. La ghâmpang, ah, nga' nèka pon, Bu'. Padâna bân sampèyan ka'dinto bi' sè lakè' èèstowaghi. Bân sè lakè' èèstowaghi. Karna sampèyan ka sè lakè' ka'dinto open. Ka lakèna sampèyan open, pèlak, saèngghâ bi' sè lakè' sampèyan nèka bhâkal èkanèserrè, bhâkal èkabellasè. Orèng mon la èkabellasè bân sè lakè', binè mon la èkasennengngè, èkabellasè bân sè lakè', ta' osa wet-rowet. Ta' osa mènta. Kabhutowanna èjhâmin. Èjhâmin. Arapa? La bâdâ neng atèna lakèna. Èbâsaghi so lakèna. Mowana ma' cora' la bek-beddheng, èlèrè ka kamarra, adhu, skincare-ra tadâ', èkowa. La sè lakè' ta' nya'-bânnya' bhânta, mangkat entar ka toko mellè skincare. Èbâsaghi, dhing la entara ka pangajiân lem Sennènan, ma' cora' èbâsaghi, rukuna la bung-ambung, la èmellèyaghi bi' sè lakè'. Kabhutowanna bi' sè lakè' ècokopi. Kenapa? Karena sè lakè' ngèstowaghi. Nèka èkanèserrè lakè la nyaman. Apa polè èkanèserrè Ghustè Allah. Mon la èkennèng Sennèn, Ghustè Allah, jhâ' rèpot, tarètan. Odi'in ghulâ bân ajunan bhâkal èjhâmin bi' Allah. Ta' osa mènta kadhâng, Pa', kabhutowanna ghulâ bân ajunan èpacokop. Mangkana jhâ' kairi orèng-orèng sè semma' ka Allah, jhâ' kairi orèng-orèng sè lako adzikkèr dâ' ka Ghustè Allah. Arapa? Karna ka'dissa' pon èpalaèn, tarètan, bi' Allah. Pairi, yâ. Jhâ' rèkan lakona ta' patè sara rowet, lakona ta' patè rowet, ma' sukses. Jhâ' kairi, Pa'. Arapa? Karna mereka ka'dinto aghâdhuwân ponapa? Sesuatu yang khusus mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mayu, lagghu' ghangghu ghibâ kèr-pèkkèran, niyat nyoccè'èn lèsan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Sè nomer tello', para rabu, èpakon soccè'èn sareng ulama ahli ma'rifat, "Wa qulubakum bi khasyati rabbikum." Kaulâ bân ajunan èpakon nyoccè'èn jhughân dâ' ka ponapa? Dâ' ka atè kaulâ bân ajunan. Bagaimana carana kaulâ bân ajunan mencuci hatinya kaulâ bân ajunan? "Bi khasyati rabbikum." Kalabân apangrasa andi' rasa tako' dâ' ka Pangèranna kaulâ bân ajunan, rasa tako' dâ' ka Ghustè Allah. Apa-napa, Pa'? Karna orèng ka'dinto para rabu, ketika è dâlem atèna panèka ampon bâdâ rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mostè orèng panèka odi'in ngastètè. Dhâddhiyâna apa'a bhâi, èngghi. Mon lè atèna panèka tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâna apa'a bhâi, mostè ngastètè. Cangkolang sè dhâddhi pejabat, è dâlem ajabâdhâ ngastètè. Arapa? Tako' ka Allah. Sè adhâghâng è dâlem dhâghângnga ngastètè. Lebbi è dâlem masalah takerran bân tèmbhângan. Arapa? Tako' ka Allah. Sè atanè è dâlem tanèna ngastètè. Ngastètè. Manabi èabâsaghi kèran marogi dâ' ka orèng laèn, ta' èlakonè. Karna samangkèn panèka bânnya', Pa'. Orèng-orèng ka'dinto para rabu, è dâlem atanèna panèka korang ngastètè. Lebbi samangkèn somo-sombhâko, ta' èngghi? Ta' langkong. Èabâsaghi jeddhingnga abâ'na ta' possa', jeddhingnga orèng possa', kadhâng dhin orèng, kadhâng parlona èyallè, Pa'. Èngghi. Kadhâng nyèram nga-tengnga malem. Kadhâng dhin orèng yang dirugikan. Atokar bân orèng, dhu ta' langkong, ta' langkong. Terpan ghi' namen belta. Beltana ghi' buru odi', pas bâdâ ajâmma tatangghâna nyolpè'. Abu, apèsowan. Apèsowan. Kadhâng ajâmma tatangghâna ghi' èpèghâ'. Pas èpotel ketthèk, ghi' èterraghi ka romana. Ghi' ca'-koca'èn sè andi' ajâm. Jâ' bân la ta' èjâ pongghu andi' ajâm ta' èkorongè, ko. Atokar bi' tatangghâna ghun karo ghârâ-ghârâ tanè, ghârâ-ghârâ belta. Dhing la pas èpasat bhâkon, èpaso'aghi ka Cèna, èdhut-jeddhut bân Cèna èkala' ghân 10 kilo. Ghu bâdâ sè alabân. Adâ' ghun nga'-nganga'an, cebbut ghân nya'-bânnya'. Lha ka'dinto para rabu. Manabi tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghulâ bân ajunan odi' ngastètè. Sè adhâghâng ngastètè, sè andi' jabâdhân ngastètè. Sè abisnis ngastètè. Kenapa? Karena dirinya ada rasa takut dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, ghulâ bân ajunan para rabu, rabât atèna. Naudzubillah, tarètan, ketika atè ka'dinto ampon kotor, ketika atè ka'dinto ampon rosak, maka nyo'on sapora, manossa panèka bhâkal rosak. Kenapa? Karena di dalam dirinya ka'dinto akan diliputi rasa-rasa setan. Dâ' remma, iriyan ka orèng. Bâdâ napa tadâ'? Bâji'ân ka orèng. Ta' nyamanan ka orèng. Wuh, dhing la ècapo' panyakèt iriyan nèka, Bu. Ampon, pon. Sapora, sapora. Orèng manabi iriyan ka nè'maddhâ orèng. Orèng manabi peggel dâ' ka nè'mat Allah sè èbâghi dâ' ka orèng laèn. Ghân bilâ bhâi ta' kèra ghellem sehat. Ta' kèra ghellem sehat. Ghering malolo. Ma' bisa? Iyâ. Bâdâ orèng sukses kè tabu'. Bâdâ orèng jhâjâ pelengngen. Bâdâ tatangghâna tekka hajhât, ghering. La ta' ambu sakalè. Mangkana para rabu, mon terro sehatta kaulâ bân ajunan, buwâng sèfat jhubâ'na atè ka'dinto, tarètan. Sèfat jhubâ'na atè ka'dinto bahaya. Orèng manabi pon la kadhung andi' sèfat iri dâ' ka orèng laèn, maka bhâkal abunto'. Napa bunto'na? Zalim. Lho, dhing la zalim nèka, Pa'. Dhing la zalim nèka, Bu, pas saghâlâ cara ka'dinto èlakonè kaangghuy maancor, marosak Ponapa sè bâdâ neng è orèng laèn? Naudzubillah. Mangkana tarètan sè èmoljâ'aghi Allah. Buwâng sèfat-sèfat jhubâ' è dâlem atèna kaulâ bân ajunan. Dengan cara apa? Dengan cara andi' pangatako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patako' bahwa jhânjhina Allah ka'dinto hak. Jhânjhina Allah panèka nyata. Allah ka'dinto ajhânjhi dâ' ka orèng-orèng sè bhâghus kalabân kabhâr bhunga. Ponapa? "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Ka'dinto èjhânjhiyaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè bhâghus, bahwa mereka ka'dinto paghi' bhâkal ngaollè kanè'matan sowarghâ. Adhu, jhâ' kadhi napa, Kè? Jhâ' rèngan kadhâng abâ' kèng pon ta' kellar. Èngghi, lakar jhât sapanèka. Odi' neng è dhunnya ka'dinto jhât lakar bhuto èuji bi' Allah. Iyâ, sapa-sapa orèng sè lulus è dâlem ujian, maka orèng jârèya bhâkal naè' kellas. Dhing la naè' kellas, maka orèng jârèya bhâkal èpajembhâr. Alhamdulillah. Makanya yang ketiga, èdhâbuwaghi sareng ulama ma'rifat, pakon beccowèn atèna kaulâ bân ajunan dengan apa? Dengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, yang keempat, "Wa dzunubakum bit taubati ila maulakum." Kaulâ bân ajunan èpakon soccè'èn dhusa-dhusana kaulâ bân ajunan kalabân atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè palèng penting, para rabu, tobhât dâ' ka Allah. Apa-napa ghulâ bân ajunan ma' parlo atobhât dâ' ka Allah, karna ghulâ bân ajunan abâliyâ ka Allah, Pa'. Ghulâ bân ajunan abâliyâ ka Allah, Bu. Orèng ka'dinto èpaodi' sampè' samangkèn, ghulâ bân ajunan èpaodi' sampè' samangkèn sadhâjâ bi' Allah ka'dinto, kangkèng sobung laèn. Allah kèng aberri' kasempadhân dâ' ka ghulâ bân ajunan kaangghuy, ponapa? Kaangghuy atobhât dâ' ka Allah. Pong-pong ghi' bâdâ karèna nyabâ, torè, Pa'. Pong-pong ghi' bâdâ karèna nyabâ, torè, Bu. Atobhât ka Allah. Tobhât sè palèng bhâghus ponapa? Taubatan nasuha. Dâ' remma tobhât nasuha? Atobhât kalabân samurni-murnina tobhât. Atobhât kalabân saongghu-ongghuna tobhât. Ghulâ bân ajunan menyesali dâ' ka parbuwatan, ajhânjhi dâ' ka Pangèran kaangghuy ta' ngalakonè, nyo'on sapora jhâ' bu-ambu dâ' ka Ghustè Allah, la-pola ghulâ bân ajunan panèka bi' Allah èsapora. Makana, tobhât ka'dinto para rabu parlo èkaaghungè kaulâ bân ajunan, dhusa-dhusa kaulâ bân ajunan sè pon èlakonè ka'dinto parlo kaangghuy ètobhâdhi dâ' ka Allah. Kenapa? Karna ghulâ bân ajunan abâliyâ ka Allah. Moghâ-moghâ sadhâjâ dâri ponapa kakalèrowan sè kaulâ bân ajunan lakonè, moghâ-moghâ bi' Allah padâ èsapora kabbhi, èngghi. Amin, Allahumma amin. Pon, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, kesimpulannya, kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu odi' èpakon pangastètè. Odi' kaulâ bân ajunan èpakon tè-ngatè. Odi' kaulâ bân ajunan torè paman-nyaman, kor jhâ' ngala' sanyaman-sanyamanna. Paman-nyaman torè pon odi', Pa'. Paman-nyaman pon torè odi', Bu. Kèng-kènga', jhâ' ngala' sanyamanna. Kenapa? Karna ghulâ bân ajunan panèka èator odi' panèka. Sèrè sè ngator? Syarè'at. Sarrèna ghulâ bân ajunan panèka èator bân syarè'at, torè ghulâ bân ajunan odi' jhâ' ngala' sanyamanna. Mon empèyan terro ngala' sanyamanna, odi' jhâ' apolong bi' manossa. Neng dimma? Neng lem ghuwâ. Neng kadhibi', Pa', la lega jiyâ paca'an. Tapè mon ghi' apolonga bi' orèng, enga' tè-ngatè, acaca, jhâ' bi-talebbi, atè, jhâ' sampè' andi' sèfat iri. Kalakowan, jhâ' sampè' marosak dâ' ka kalakowanna orèng laèn. Kènga'è, ghulâ bân ajunan ta' kadhibi', ada orang-orang di sekitar kaulâ bân ajunan sè kodhu padâ èjâgâ perasaanna. Mon ghulâ bân ajunan ngastètè, insyaallah odi' ka'dinto bhâkal saè, è dhunnya saè, è akhèrat saè. Moghâ-moghâ padâ èpasaè kabbhi bi' Allah. Amin, Allahumma amin. Pon, ka'dinto dhimèn sè bisa abdhina atorraghi, ka'dinto ampon Isya, korang langkong abdhina 40 mennit tor-mator è ajunna para ajunan sadhâjâ. Manabi bâdâ hal sè lerres, kalerressan dâri ajunanèpon Allah. Manabi bâdâ hal sè kalèro, murni mangkat dâri kabhudhuwân abdhina. Khot ma sofa, wa da' ma kadar, ghus-bhâghussa pondhut, bâ'-jhubâ'ân buwâng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.